Tapi ado nan salah ciek, pi jan ditiru. A tu, solok salayo cawan pinggan, agiah batatah batang padi, dek arok cahayo tarang bulan, palito di tangan nan bapadami. Jan co itu ndak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallah, fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa qala aidan, ma kana Muhammadun ahadim min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Wa qala aidan, aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut. Rawahul Muslim. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Nagari Salayo, beserta Bapak Pengurus dan jamaah masjid tetangga, musala tetangga yang hadir ke Masjid Raya Salayo pada malam ini, alhamdulillah, dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Nan kito hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Camat Kubuang, kalau ado, Bapak Wali Jorong, pemuka masyarakat, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokek, badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak nagari Salayo walafiat. Amin. Yang paling kito muliakan, baliau alim jo ulama, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga alim ulama kita juga selalu membagi ilmunya untuk masyarakat Islam yang ada di nagari Salayo ini. Amin. Sia lai? Oh, ibu-ibu lai. Cameh lupo ambo lai. Lai sehat se ibu-ibu? Ada ibu-ibu yang suaminya masih aktif di ASN. Itu ado namonyo Dharma Wanita, ado namonyo PKK. Kemudian ibu-ibu Aisyiyah dari organisasi Islam Muhammadiyah. Ibu-ibu Wirid Yasin, BKMT Kota Solok, BKMT Kabupaten Solok, dan juga BKMT ini tergabung se-Sumatera Barat. Itu ambo lah maadoki jamaah di laman kantua Bupati Tanah Data nan datang kutiko tu se-Sumatera Barat, 13.000 BKMT. Namonyo Wirid Wisata. Ah, pasti ado urang Salayo kutiko tu. Kemudian ada ibu-ibu nan rajin dari janjang rumah nan ciek ka janjang rumah nan ciek. Itu ibu-ibu kapalo julo-julo namonyo. Kasadonyo tagabuang namonyo Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza. Sumarak anjuang paranginan, rumahnyo rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiang panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bunsu, pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Gonjongnyo rabuang mambacuik, sitindiah tumpai bagaluik, bandua salek kuciang. Jikok dipandang ka halaman, alaman carano basa, batu tapakan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balarancak rumah. Dibuang pandang ka tapian, cubadak lalaian baruak, kamuniang pautan kudo, sinan silelan bartelengan, sinan kaluai baulokkan, sinan puyu baradai ameh, bakukuak ayam sikunani, batinggi ateh balai-balai, ayam aduan Rajo Solok, ditampuang dek Rajo Kubuang, lapeh ka Muaro Labuah, taruih ka, namonyo di musajik Safruddin Prawiranegara ko? Bidar Alam, lupo ambo. Ah, itulah urang Solok. Tapi ado nan salah ciek, pi jan ditiru. Ah, tu. Solok salayo cawan pinggan, agiah batatah batang padi, dek arok cahayo tarang bulan di tangan nan bapadami. Jan caitu ndak? Nah, kalau ado palito di tangan, alun tantu bulan bisa manarang. Jan dipadami palito awak. Itu pantun urang Minang ko, Bu, sindiran. Kalau ndak dibaliak pangana awak, ndak tantu doh mukasuik. Arok derono tarang bulan, nyalo dipadami. Kiro-kiro apo mukasuik? Lah salamo ko jadi urang Minang, ndak tahu doh. Urang Minang ko jo sindiran sado, Boy. Samo jo urang takantuik basindia jo lai. Nan nyo tembak lapiak, nan kanai iduang. Ya kan? Kalau urang Sunda bapantun, kanai atinyo ka anak gadih, a pantunnyo? Pisang panggang dipanggang-panggang, supayo arum dikasih kunyik. Anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tak berduit. Tapi kalau urang Minang, ndak amuah co itu. Si kikih tabang malayok, inggok di rantiang buah durian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Lain ndak? Ah, itulah urang Minang. Ado nan lain dah urang Minang ko lai. Bajalan sorang nak dahulu, bajalan baduo nak di tangah, taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua. Ah, itulah urang Minang. Lai sehat se, Pak? Lai babini jo? Lai. Den indak lai. Lah maningga nyo tu ka baa. Alhamdulillah. Saya lihat, ibu-ibu dan bapak-bapak, di spanduk ustad-ustad yang diundang pengajian di bulan Rabiul Awal ini, judulnya banyak kita lihat memperingati Maulid Nabi. Ya kan? Nah. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, kita periksa hadis manyuruah mamperingati kelahiran Nabi itu ndak ado doh. Tapi beko jan apak kecek lo ambo urang Salafi. Iya kan? Nah. Nan ado hadis manyuruah awak untuak maingek, banyak-banyak maingek mati. Tujuannyo, kalau awak banyak maingek mati, pasti awak sibuk mempersiapkan amal untuak ka dibawo mati. Jadi di bulan Rabiul Awal ko, kabatulan kelahiran Nabi itu lah jadi hari besar nasional, ya kan? Kita kaum muslimin marubah judul. Ndak maulang tahunkan lahia Nabi doh. Manga mempelajari sejarah kehidupan Nabi. Itu saya rasa keharusan. Malah boleh dikatakan kewajiban. Sebab apa? Al-Quran mengatakan Nabi itu a sajo nan nyo karajokan, itu contoh suri tuladan nan baiak sajo. Sehingga dalam surat Al-Ahzab, Allah berfirman, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh pada diri Rasulullah itu sudah ada suri tuladan yang baik. Bagi sia? Memang ndak untuk urang sadonyo. Liman kana yarjullah. Urang nan maarokan pertemuan dengan Allah. Pertemuan nama? Pertemuan husnul khatimah. Pertemuan kita dengan Allah ini kan satu pintu, dua keadaan. Satu pintu itu apa? Dicabut roh tu dari ujuang kaki, kalua dari ubun-ubun. Ya kan? Kemudian, sifatnyo duo. Pertama, husnul khatimah, yang kedua, su'ul khatimah. Nan ka manjadikan akhlak Nabi tu sabagai suri tuladan nan ka ditiru dalam iduik, orang yang berharap bertemu dengan Allah dalam husnul khatimah. Bu, lah mangantuak Ibu? Ado nan takana dek ambo, ustad awak nan jadi protokol tadi. Beliau mangatokan rumah tahfiz. Iya kan? Aratinyo baa? Kini ko, Pak, abih tahun 2023 ko kan tahun 2024. Dari perhitungan para ulama sadunia, 100 tahun lo lamonyo agamo Islam disakiti di seluruh dunia. Cubolah Pak kaji sajak dari parang Irak Iran. Tu ambo bujang lai tu. Barabuik kami mambaco koran tu, kalau dapek giliran kalua istirahat. Ya kan? Asik tu parang Irak Iran tu. Malah awak terkontaminasi kutiko tu, berhasil Ayatullah Ruhullah Khomeini mangalahkan Shah Iran. Lai takana. Awak katokan Shah Iran ko pro Amerika. Ternyata yang Ayatullah Ruhullah Khomeini itu tokoh Syiah. Aliran sesat, bukan Islam. Syiah bukan Islam, tapi agama Syiah. Inyo buliah kawin kontrak. Karajo ambo di, apo, di Solok ko agak sapakan, ambo cari jando untuak dinikahi sapakan Solok. Ah, kawin kontrak. Ah, salain dari Nabi, ado lai imamnyo 12, urang Syiah. Jadi, ulama mangatakan Syiah tu bukan Ah, kagum urang dulu tu sabalun tahu jo Ayatullah Ruhullah Khomeini tu. Ya kan? Ha, tu. Sahiran tu Sunni. Di awak Ahlus Sunnah wal Jamaah, Sunni. Ah, kutiko Sahiran tu digeser, urang Islam dunia basorak lo tu, berhasil. Tapi sebenarnya kita tertipu, yang menghancurkan Sunni itu Syiah. Ah, sampai baisuak tahun 2024, Pak, tu lah 100 tahun. Kato Rasulullah, kalau lah 100 tahun tu Islam dibaituan seluruh dunia, akan diutus oleh Allah mujahid baru. Mudah-mudahan timbulnyo 2024 ko. Karano lah 100 tahun. Kito piliah lo presiden baru. Kan lah jaleh nan ka Apak piliah, tantu di Apak yo Pandi nan tu. Iya kan? Minum den ciek deh. Mudah-mudahan bangkik Islam 2024. Islam ko lah marasai kini, Pak. Dan nyo buek Islam Nusantara, bagai. Ya kan? Nyo pindahan irama Al-Quran ka irama Jawa. Ndak ado nan cocok irama awak ko jo Al-Quran. Cubolah deh, Pak. Ambo santiang malaguan lagu Koto Tuo jo Saluang Panjang tu, deh, ambo malaguan. Anak urang di Bukiktinggi, ya oi, nan ka balai ka Koto Tuo. Ndak bisa tu. Alhamdulillahirabbil alamin. Salah tajwidnya, Pak. Jadi, iramanya itu yang sesuai, yang datang dari kampuang, nah. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Itu salah satu irama murattal tu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Nan dibaco ustaz tadi irama murattal juo. Ado irama murattal nan dibawoan dek Abdurrahman Sudes, imam di Makkah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Murattal juo. Asa irama dari sinan, cocoknyo jo Al. Jan apak bawa jo rabab Piaman, rabab sisi kan. Jo lagu Sunda, ndak amuah masuaknyo tu, Pak. Karena itu ayat Allah. Jan dituka-tuka iramanyo. Murattal sabuik iramanyo. Iya kan? Ado irama Al-Quran ciek lai mujawad, tapi itu ndak buliah untuak salat. Bab itu, mujawad tu lambek awak mambaconyo untuak MTQ. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Diambiak longok ciek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, kecek jamaah, ko imam kalera, mako sudah sambayang. Jadi, jan dibawoan bia santiang no suaro awak dapek irama, irama mujawad tu jan dibawoan dalam salat. Iramanyo nan cocok murattal. Ya kan? Itu. Ndak bisa irama mujawad. Ado irama ciek lai mutala'ah namonyo. Tu untuak bapidato lo dalam salat. Sudah Pak takbir jadi imam tu. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Bapak ko jadi imam ko atau pidato? Lah ka ustaz ko, nyo kangkari ko. Ambo dek bilalang dapek manuai sajo nyo. Tapi ambo simakan kaji kari-kari tu. Sia salah satunyo di Padang, Ustaz Wardas Tanjuang, nyo tingga di komplek kami. Ambo memang ndak ado baraja itu dulu. Ndak ado baraja itu. Jadi ustaz ko salah baranak tigo mah, Pak. Iyo, urang nan jadi ustaz ko kan anak IAIN. Tingga di musajik jadi garin, lacok jadi protokol. Ambo kutiko sakolah di pesantren sajo, disuruah latihan pidato ko di guru, ambo lari pulang, malu ambo. Jadi bakat ko lah timbua Kudian, tapi Allah manolong ambo, sadang ambo latihan di musajik tu, anak Yayen KKN ka sinan. Nyo danga, "Da, ko Uda babakat ko, Da. Masuak nan lah Uda kader," cek. "Kama?" "Ka Dewan Masjid Indonesia," cek. Nyo antaan ambo dek anak Yayen tu ka Dewan Masjid Indonesia, baduo urang kami. Nan kawan ambo tu lah maningga satahun nan lalu. 9 bulan ambo ikuti kader mubalek di Dewan Masjid Indonesia, di Masjid Istiqamah Sawahan. Ketua Dewan Masjid Sumatera Barat tu Bapak Doktorandus Haji Muardi Nasution, Lc. Baliau tu dosen Yayen, pi lah maningga lah. Lah salasai kami 9 bulan tu, lah dibagi sertifikat. Kan lah resmi tu. Kato baliau, "Ananda mubalig muda." Ambo masih mudo kutiko tu, 29 tahun, pi anak ambo lah tigo. Sabab ambo baitu tangkek jadi karyawan, ambo babini lai. Kini lah 5 tahun jadi pagawai, marando je lai. Ambo babini umua 48, lalu tambah anak SD lai, awak mati. Kalau lah karajo, babini kalian lai. Tapi kalau ndak dapek karajo, puaso se tiok ari, puaso Nabi Daud, supayo nafsu jan naiak. Iko kini salero paturuikan bini ndak ado, LGBT lai. Ya Allah, ya Tuhan. Na'udzubillahi min zalik. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, apa kata beliau? Dengan sertifikat ini, ananda mubalig muda tidak akan bisa naik turun kantor pemerintah, instansi pemerintah untuk mencari kerja. Tetapi ananda semua mubalig muda sudah resmi menjadi pegawai Allah. Sajak tu timbua se semangat ambo lah tu. Asanyo suruah dek mubalig tuo manggantian inyo, ambo pai taruih. Jadi sajak sudah tu, ibu-ibu dan bapak-bapak, ambo lah jadi mubalig sataruih. Iya kan? Kauntuangan nan ambo dapek sudah tu, dari pabrik manuka gomok, manuka minyak dalam pabrik, ka kantua lai. Habis pindah ka kantua, nyo imbau di kapalo gadang. "Buya, ka kantua ambo sabanta, di." "Jadi, Pak." Pak Tarik tu. "Buya, baa kok bisa jadi buya?" cek. "Baa itu, Pak?" "Buya ndak sakolah doh," cek. Nyo paragoan file ambo ka ambo. File masuak karajo dulu ado disimpan di personalia. "Buya ndak sakolah doh, baca tulis," cek. Baa mangko bisa ambo masuak karajo ndak baijazah baca tulis, karano tukang angkek simin di gudang. Tinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Kalau kawan ambo Pak Fauzi Kasim ko, ko nyo jo pendidikan masuak, Pak. Jo ijazah STM, jo ijazah Sakma. Iya kan? Ambo ndak baijazah. Ambo lai sakolah, Pak, pi sakolah pesantren, ijazahnyo swasta, Pak, kecek ambo. Japuiklah ijazah Buya tu. Buya kan ndak malamar karajo doh, Buya lah karyawan, cuma pangkek Buya randah je. Aba kecek kami ka manaiakan kalau Buya ndak sakolah, kecek. Pas lo ambo diundang mangaji sakolah tu, Pak. Sabab guru tu heran jo ambo jadi mubalig. Dahulu kutiko sakolah, pamaleh lari ambo pulang. "Eh, Ristawardi, ang lari jo pulang. Ma urang baso nan baju nampak di ang?" Baitu kecek guru kapalo tu ka ambo. Akhirnyo ambo tadanga jadi mubalig. Nyo mintak lo urang mangaji 15 minik, 15 minik di TVRI tu nampak dinyo di kampuang. Ha, apo lah jadi ustaz si Ristawardi ko? Anak pamaleh ko dulu je. Hanyo ambo mangaji ka sakolah tu. Lah tibo sinan, guru ambo nan gaek tu ado jo baduo, Pak. Kecek ambo, "Pak, ambo dipindahan karajo ka kantua dari pabrik, Pak. Paralu ijazah, Pak. Ijazah ambo alun baambiak sado lai. Alun baambiak dulu lai." Ngaji lalu, cek. Siap mangaji, nyo suruah guru kapalo, buek ni ijazahnyo, cek. Ijazah tu kan baru dibuek tu, balangkonyo lain lah lamo tu. Kalau fikih, usul fikih, hadis, mustalah hadis, sagalonyo, itu nilainyo 8. Tapi Ristawardi nan kecek apak kapalo tu. Nyo guru matematik lo mah. Ristawardi kan lamah matematik ko, ambo buek se 6 yo aja. Memang ndak mangarati ambo matematik ko doh, Pak. Asa palajaran matematik, aljabar limo ukur tu, ambo lalok tu. Tu kok ndak jadi insinyur ambo mungkin. Widyaiswara di BPSDM Sumatera Barat. Guru agamonyo ko mati, bagian mangguru ko. Untuak manjadi widyaiswara tu, Pak, S2 paling randah. Maaja pakai dasi. Sabab nan diagiah ceramah tu, apak-apak pejabat ko, ado pin 1, pin 2 nyo namonyo, naiak pangkek, maikuti diklat tu. Jadi, kapalo diklat tu picayo jo ambo. Iya kan? Buya, samantaro tibo pangganti bidang rohani ko, Jakarta, Buya se maaja yo. Tapi pakai dasi, Buya, ndak buliah baju sumbarang doh. Mamakai dasi tu se ndak pandai ambo doh, Pak. Ajo tolonglah, Pak. Itu honornyo per jam. Iya kan? Itu urang-urang eselon 2 se tu mah. Kapalo dinas, kapalo badan. Nah, itu. Sia nan manyuruah model itu? Walaupun sekolah ndak sampai di Sutawati. Kalau apak sabuik kampus di Padang tu, ndak ado kampus tu nan tak maundang ambo mangaji. Tu di bawah duduak, Pak. Iyo. Ndak ado duduak samo tinggi jo ambo. Bawah. Sarupo kini ko, ado nan kapalo dinas yang mungkin ko. Ado nan anggota DPR. Yo. Tapi di bawah duduak. Kan disuruah di ateh ko ambo. Begitu Allah tu mengatur kita semua. Ya kan? Akhirnya seperti yang sekarang ini. Kalau 39 tahun nan lalu, hanyo di Padang, paliang jauah Payakumbuah, Bukittinggi, kini malala kamari pai, karano dimasuakan kayu. Jadi, urang-urang Minang nan jauah-jauah tu takajuik-kajuiknyo. Sialah Ustaz Jaladi ko kito undang lah. Ndak tantu dek nyo, Pak. Ambo jo ka Patabang ko harus mambawo anak, Pak. Bawolah kami agiah biaya anak Apak tu. Bawolah ibuk bagai, cak tu nan manangih ambo. Ado ibuk nan ka dibawo tu dah, lai, cak. Ini. Jadi dalam hidup ini, kita ndak usah ikut mengurus kerja Allah. Tatap sajolah awak taat jo Allah, taat jo Rasul. Allah itu akan tetap memberi kita rezeki selama kita masih hidup. Aja kito sampai, rasaki awak tatap diagiah Allah. Jadi jan cameh. Iya kan? Ado ibu-ibu pancameh, lah pensiun suaminyo, baa ko dah, ko ayam muda ndak batalua ko doh lai, barangkek ko dah lai, cek. Nyo usia lakinyo ko. Ado di Salayo ko urang cak itu. Kalau ado, mati se lah lai. Kutiko laki karajo se sayang, lah pensiun nyo diusia. Kama ka nyo bawo badannyo? Iyo kan? Angoknyo lah sasak. Bajalan lah bapacik pinggang, ka tagak bapacik lutuik. Kok ka makan kacang goreang nyo batumbuak di sayak lo, gigi lah abih. Ha, nyo itu ni sayak kacang tojin tu lah. Alah jadi tapuang, baru nyo masuak ka muncuang tu. Ha, tu diusianyo. Kama nyo ka pai. Nah, tadi ustaz mangato rumah tahfiz. Tu kan pandidik anak-anak awak maapal Quran. Bu, nanti kalau anak cucu kito apal Quran, iya kan? Bacaan Al-Quran yang dibacanya itu, setelah kita terbaring di kubur, ya'tur rajulu fi qabrihi, idza utiya min qibali ra'sihi, dafa'athu tilawatul Quran. Ketika mayat orang tuanya telah terbujur di liang lahat, datang malaikat akan menanya, tapi anaknya membaca Al-Quran, diniatkannya pahalanya untuk ibu ayahnya. Ya kan? Datang malaikat ka mananyo dari kapalo, ndak tatanyo dek malaikat tu doh. Baa kok ndak ditanyo, kecek Allah. Anaknya mengirimkan bacaan Al-Quran yang dia sambil menghafal Al-Quran, kemudian dikirimnya untuk ayah dan ibunya, mako ndak talok di kami maazab kapalonyo tu, Pak. Jadi, dek rumah tahfiz tu alun sudah, kan lai baisi katidiang tadi. Plastik jalan tadi, yo. Lai baisi. Nyo ado lo kawan kutiko plastik tu lalu, nyo pura-pura lalok. Ndak sato nyo maisi doh. Pakaro pitih kalua untuak agamo tu, Bu, indak pahalo se nan dapek doh, Bu, Pak. Allah ka mangganti pitih tu baliak. Rasolah dek awak tiok ari. Bara dikaluaan infak awak untuak agamo ko, Pak. Tanpa kita sadari, Allah labiah banyak dari itu. Nah, aku ado carito ciek. Ni ndak mangantuak nah, Ibu. Ali bin Abi Thalib kayo atau bansaik? Bansaik. Utsman bin Affan kayo. Minantu sia kaduonyo? Minantu Rasulullah. Babeda sayang Nabi ka minantu kayo, ka minantu bansaik? Indak, Muhammad nan kini, iyo, kalau kayo minantu Sutan Palindih. Ah, kalau lah bansaik, Sutan Ibilih. Nyo suruah anak mintak carai, anak tu tambah banyak di kau, konyo. Urang lah mambali tanah, mambali kabun sawit, kau anak tu banyak, mintak sajo carai ka laki kau ko. Ini orang tua namanya yang tidak tahu adat sopan santun. Kayo jo bansaik tu kandak Allah. Urang kayo kandak Allah, urang bansaik kandak Allah. Jadi Ali ko istrinyo sakik kareh, Pak. Nan ka lamak dinyo kurma mudo. Pai Ali ko mancari, indak ado nan babuah kurma. Taruih ka pasa, ciek urang manjua. Direso dompet, karatu namo sajo, indak ado pitih. Baliak pulang, lai ado pitih Fatimah? Ndak ado lo pitih doh, kecek Fatimah. Suaro lah lamah nyo sakik. Ah, bajua kain bekas. Kama? Ka Pasa Loak. Bara bali urang? Sarial. Kurma mudo tu sabutir sarial. Alah basio-sio ketek Ali ko pulang. Mambawa kurma ko untuak, tapi 100 meter lai ka tibo di rumah, ado urang gaek batuak darah di jalan. Angoknyo sasak, darah kalua dari batuaknyo bacampua nanah. Nyo maringih-ringih mintak tolong. Ali ko dek dididik mintuonyo Rasulullah, itu sangat baik akhlaknyo. Nyo duduakan urang gaek tu, nyo barasiahan darah yang berlepotan. "Pak, sakik apa, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Lai baubek, Pak?" "Jo a ka baubek. Buah masak tangan ka dijambo, tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah." Ndak ado baubek-ubek doh, Nak. "Makan lai, Pak?" "Lah sapakan ndak makan ko tu, ko tambah lamah badan." "A nan ka lamak dek Apak, Pak?" "Buah kurma mudo, Nak." Lai ado di Ali? Lai, ciek adonyo. Bini taragak jo itu, bini sakik. Urang gaek ko antah nampak dinyo kurma mudo di tangan ko, itu lah nyo mintak. Aba Ali, "Ya Allah, istri saya memang sakit keras, tapi dia muda. Orang tua ini sakit keras, dia sudah tua, tulangnya lemah." Hanyo karek kurma. Nyo agiahan sakarek ka urang gaek. Begitu dimakan kurma mudo tu dek urang gaek tu, ya kan? Allah mentakdirkan ndak batuaknyo lai. Ndak ado darah kalua. Angoknyo baransua-ransua normal, ndak sasak angoknyo. "Ndeh, tarimo kasih yo, Nak. Nyo jadian dek Allah jadi ubek untuak ambo, sehat ambo taraso. Lai ka talok dek Apak bajalan, Pak?" "Insya Allah, Nak." "Ambo pulang lah yo, Pak, istri ambo sakik lo di rumah." "Pulanglah, Nak. Tapi nak kuaik nah tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu, Nak." Ah, kalau awak Ali, Pak. Bu, kalau awak Ali, Pak. Ah, mati se lah gaek lai ko, bini sakik di rumah. Tapi Ali itu luar biasa. Dikasihkannya yang sepotong itu. Ya kan? Dimakan oleh orang tua tu. Latah sudahnyo makan, Pak, talok dinyo lari. Nyo cigin se lari lai. Tu bahaso Piaman, Pak. Ndak ado ciek caliak ka balakang. Apakah Ali tersinggung? Tidak. Ali tersenyum, "Ya Allah, dengan sebutir korma, Engkau telah bersedia menyembuhkan orang tua tadi. Yang akan saya bawa pulang ndak ada lagi, ya Allah. Istri saya sakit keras. Tolonglah saya, ya Allah. Saya yakin Engkau akan menolong saya." Tasiok-siok jo langkah Ali ko pulang. Mujua se bininyo anak Rasulullah. Kok bini awak, Pak, bacilalek di bibia, bijak, co peluru Rambo muncuang. Lah jaleh kain den nan jua tu, ndak ado nan bawa pulang. Ya kan? Tapi Ali tibo di laman, Istrinyo tu lah duduak di kursi tamu di teras. Lah pakai badak Avon, lah pakai Rexona, hand body, lah itu kecek Ali. Deh, harum lah bini deh. Anyo lo ngecek dulu, "Bang, capeklah kamari. Ambo bangga punyo istri, punyo suami sarupo." Dalam bini sakik, abang lulus diuji Allah. Urang gaek nan batuak darah tu ndak urang kecek ayah doh, Bang. Kecek Rasulullah je. Indak urang kecek ayah tu, sia? Tu malaikat mauji abang. Kiro abang lulus, Bang. Nyo ado tu bapasan. Sudah maanta ubek ka ambo, ambo makan ubek tu, ambo disehat lo dek Allah lai, sarupo nan abang liek ko. Bang, engkau ini laki-laki luar biasa. Ya kan? Ah, katonyo, nyo mambawa bungkusan, Bang, di ateh meja, kini di ateh rumah. Ah, isinyo, ndak ado ambo caliak doh, Bang. Bang, kok ndak dicaliak? Sabab katonyo untuak abang, ndak berhak ambo mancaliak. Kok bini apak, ah, nyo kakeh malakik apak pulang. Ah, isi. Ah, itu istri Ali. Kironyo 10 buah dali, sia nan baniaik mamasuakkan sahamnyo untuak manyudahan rumah tahfiz di sampiang rumah Sajik Raya Salayo ko, diganti dek Allah rasakinyo berlipat ganda. Amin. Lai sapakaik kito? Indak nah kini, indak lah. Pabilonyo semen, iyo jo, Ustaz? Iyo, kasiak? Iyo juo. Indak ado itu di awak doh sabana bansaik iduik bulan kini. Untuak mambuek kopi jo gulo se ndak ado doh. Agiah se garam. Agiah se kopi tu garam. Tu ubek darah tinggi lah. Kalau garam se darah tinggi adonyo, tapi kalau kopi diagiah garam saketek, tu ubek darah tinggi. Tu sabansaik-bansaik awak. Nah, kok ado nan bapisang di rusuak rumah, pisang tu alun tuo bana lai doh. Tabang se untuak urang karajo. Param jo karibik, nyo kuniang tu mah, walaupun isinyo kareh. Pokoknya kita berpartisipasi untuk agama. Ambo doakan bapak-bapak, ibu-ibu nan datang malam kini. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, masukkanlah jamaah yang tetap bertahan mendengarkan tausiah ini ke dalam surga-Mu, ya Allah. Bagi yang telah mengeluarkan infak, ya Allah, lipat gandakan rezeki beliau. Bagi anak-anak kami, ibu muda yang menikah 10 tahun, 11 tahun, 5 tahun, jadikanlah pergaulannya dengan suaminya seperti Adam dan Hawa, ya Allah. Seperti Sarah, Hajar, dan Nabi Ibrahim. Seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Ibu Khadijah Kubra dan Ibu Aisyah radhiyallahu anha. Berikanlah mereka rezeki yang halal, ya Allah. Jadikanlah kehidupan berumah tangga hidup yang tenteram. Dan jadikanlah hatinya menghidupkan cahaya di rumahnya dengan salat malam dan membaca Al-Quran, ya Allah. Jadikanlah mereka mendapatkan keturunan anak laki-laki yang saleh dan anak perempuan yang salehah. Kurniakanlah rahmat Engkau ke kampung kami, negeri Salayo ini, ya Allah. Jadikanlah hati kami terpaut dengan persaudaraan seperti yang dibina oleh Rasulullah ketika beliau hidup, ya Allah. Dan jadikanlah Islam kami Islam di zaman Rasulullah. Jadikanlah iman kami seperti keimanan sahabat-sahabat Nabi yang sangat cinta kepada Allah dan Rasul-Nya. Ya Allah, kami sudah banyak juga yang tua, dan kami tidak tahu kapan roh ini akan berpisah dengan tubuh kami. Andaikan Engkau utus malaikat maut mengambil roh kami, ya Allah, segala dosa kami. Maafkan kami, ya Allah, dan jadikanlah lidah kami lurus membaca kalimat la ilaha illallah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Allahumma ahsin aqibatana umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah wa syarrud dunya wa syarrul akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Buliah ambo bapantun ciek, Bu? Dima jalan ka Batu Busuak, dakek jalan ka Koto Lua, di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah, ha, pulang lai. Maaf lahir dan batin. La ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.